Pa motibu mi tin di bisa ku den transkurso di dos simannan, Trabou pa Kòrsou por a tuma nota kon den medianan di komunikashon diferente siudadano, inkluso nos promé minister, te ku nos por a tende kon e promé minister ta splika ku e ta spera ku gobièrnu hulandes kier men esaki di bèrdat. Pero ora nos wak mas aleu, segun abogado Peter Coheres, cual ta un experto internacional di mas cu 25 aña di experiencia riba casonan asina aki, e ta splica cu e pidimento di despensa aki, segun e leynan internacional, leynan di Nacionnan Uni, e ta mara na reparacion. Tin hende ta puntra nan mes, kico ta reparacion? E reparashon aki e tin di haber ku entregamentu di sèn i e ophetonan ku a wòrdu hòrtá i e dañonan nashonal hasí na nos ansestronan. Dus tur lokual ku nan a kue nan tin di duna bèk i tambe e ta mará ku nan tin ki paga bèk tambe pa e lokualnan ku nan a hasi. Pero di e otro banda si nos ban sinta wak, historia ta mustra nos claramente con e gobierno Hulandes a resulta di ta un di esunnan di mas malo riba e lista di entrega obhetonan bek. Pero nos ta mirando cu diferente hende ta ta di hubilo, ta contento y Corsou, Trabou pa Corsou ta sinta y analisa. Mirando kon atrobe e gobièrnu hulandes ta bezig ku e mesun táktika di dividí i reina den nos pueblo. Nan a kuminsá tira e kos den laira, hasi sierto hendenan emoshon bai laira, pero ainda nan no a sinta ku e gobièrnu di Kòrsou. Dor ku nos komo pais no tin eksperensia ku esaki, nos ta preferá di hink'é den man di e Komishon di Nashonnan Uní i laga nan dileniá kon nos ta ban kanda e kaminda pasá kon ku pueblo ta bai haña bèk. Pasobra awor aki ora bo tende ku no, nan ta bai duna un ekis montante, ken a bisa nos ku e ekis montante ei ta na su lugá? Ken a bisa nos ku por ta e eki montante ei ta demasiado di lokual ku eigenlijk nan mester a duna nos? Ken no a ken a bisa ku no ta nos tin ki duna nan bèk? Dus pa e motibu ei nos ta bisa no, una bes Nashonnan Uní tin e komishon ku ta atendé esaki, di kual e abogado Peter Coheres por asistí nos ku esaki, Pais Kòrsou sinta trankil, opservá e mufnan di Hulanda, mientras tanto ta kanando e kaminda ku Nashonnan Uní pa e asuntu aki por sali pais na su di bon.